Үтүө күнүнэн күндү истээччилэрбит, үтүө күнүнэн күндү көрөөччүлэрбит, Тэтим Саха араадьыйатыгар Тэтим чааһа биэриибит үлэтин саҕалыыр. Бүгүн ахсынньы 15 күнэ Дьокуускай куоракка олохтоох бириэмэ күнүс 2 чаас буолла. Бүгүн оллоонноон олорон диэн ааспыты ахтар, билиҥҥини ырытар уонна инникини сэгэтэн көрөр биэриини истэҕит уонна көрөҕүт. Бүгүн студияҕа режиссердар Мария Новгородова, Николай Слепцов Айдын уонна микрофоҥҥа мин редактор Айана Оллонова үлэлиэхпит. Бүгүн биһиги Сахалар былыр Америкаҕа диэн саҥа тахсыбыт кинигэ тула уонна историяны кыратык сэгэтэн көрөн кэпсэтиэхпит. Онон дьэ олус интириэһинэй биэрии буолуоҕа. Бу кэлэр чаас биһигини кытта бииргэ буолун диэн күндү истээччилэрбитин, күндү көрөөччүлэрбитин барыгытын ыҥырабын. Уонна дьэ бүгүҥҥү ыалдьыттарбын билиһиннэрэбин. Кинигэ ааптара Саха Республикатын суруйааччыларын түмсүүтүн кыттыылааҕа, Саха Республикатын хапсаҕайдаан тустууга успуорт маастара Егор Егорович Картузов-Чоруун, Эллэйээдэ этнокультурнай түмсүү салайааччыта Михаил Михайлович Ершов уонна кыраайы үөрэтээччи, историк Аким Константинович Татаринов. Дьэ, үтүө күннэн. Үтүө күннэн. Аха, дьэ наһаа үчүгэй интириэһинэй кэпсэтии буолара буолуо дии саныыбын. Егор Егорович баҕаста кэпсэтиини оттон саҕалыаххайыҥ дии. Эн бу кинигэ ааптара буолаҕын. Ото сэһэн буллаҕа дии бу дьиҥ олоххо. Сэһэн. Аха, баһаалыста. Туох манна чэ төрөппүттэн ууспуттан кэпсиим. Мин Чурапчы Болтоҥотуттан төрүттээхпин. Ону туох Чурапчы ол Болтоҥото Таатта үрэх орто сүүрүгэр турар. Инньэ туох элбэх биһи нэһилиэккэ элбэх баай дьон төрөөбүттэр үөскээбиттэр эбит. Инньэ гынан улуус кулубалара ити туохтан Иннокентьев Хэмэ Хэмэнэбис диэн Тоҕойо Хэмэн диэн туохтан Дьокуускайтан Охотскайга илэ бэдэрээттэһэн телеграф линиятын туппут. Онно кыахтаах дьон үөскээбиттэр эбит. Ити кэнники анализтаан көрөбүнэ. Бу Болтоҥоҕо тоҕо наһаа элбэх хуруйааччы баар диэн. Алта хуруйааччы баар. Ким Михаил Доҕордуурап, Дьуон Дьаҕылы, Күн Дьирибинэ, Баһылай Яковлев, Сэмэн Тумат уонна Болот Боотур. Бу туох иккитэ бу алта суруйааччыттан иккитэ ту норуодунай суруйааччылар. Онон ити туохтаах сирбит-уоппут Болтоҥо барахан сирэ-уота үчүгэй буолан бу улахан суруйааччылар төрөөбүттэр эбит. Уонна ким этнограф Өндөрүүскэ Саабын, сахаттан манныгы лингвист учуонай Семен Андреевич Новгородов ити көрдүк улуу дьоннор төрөөбүттэр эбит. Онно туох мин бэйэбин кэпсээтэхпинэ мин Болтоҥо аҕыс кылаастаах оскуолатын бүтэрэн бараммын Чурапчы интернат школатыгар тиийэммин Дмитрий Петрович Коркиҥҥа икки сыл дьарыктаммытым. Уонна бу университекка эмиэ үс сыл дьарыктаммытым, биэс сыл дьарыктаммытым. Оттон ити биэс сыл дьарыктаммыт диэн туох даҕаны улахан ситиһиим суох. Ити билиҥҥи ити международный турнир, Коркин турнира урук бүтүн союзтаах турнир этэ. Онно иккис буолан турабын тоҕуһан киилэҕэ. Уонна хаха иһэр иккис буолбутум. Уонна улахан ситиһиим суох көҥүл тустууга. Оттон хапсаҕайга спорт маастарабын уонна саастаахтарга республика бастыы сылдьыбытым. Дьэ ити инник кылгастык кэпсээтэххэ итинник. Уонна бу кинигэ түгэни туһанан кинигэ таһаарарга көмөлөспүт ким Винокуров Евгений Анатольевичка махтаныам этэ чааһынай туох ити уот ситимин тардар киһи уонна Болтоҥо администрациятыгар махтаныам этэ ким Епремев Сергей Николаевичка онтон кинигэ хайдах хаҕаламмытын Кэпсээтэххэ, бу Михаил Михайлович хаан быраатым. Ону күүлэбитин тута сылдьабыт. Үс күнү быһа киһим кэпсээтэ бу былыр хахалар Америкаҕа олорбуттарын туһунан. Аляска, Америкаҕа, Калифорния штаты олорбуттарын туһунан. Мин буоллаҕына төрүт истибэппин мин кэпсээним наар ол барыта тустуу. Уонна булт эрэ буолла. Көбүөр иһиттэн тахабакка сылдьабын. Онтон этэр буолла: «Да, бу убайым төрүт саха былыргытын билиэххин, истиэххин баҕарбат эбиккин, билэ сатаабат эбиккин, туох куҥ эттээх эһигиний? Бу манна сэһэннэ хуруйдиир». Онно биирдэ өйдөөтүм, кырдьык туохтан көбүөр иһиттэн такыха наада эбит уонна иһиттэн бөрөттөн куотуохха наада эбит диэммин бу. тугу суруйдум. Аны маннайгы чааһын маннай былырыын баччаларга бүтэрбитим. Онтон оровуна бэчээккэ дьаары хырыттахпына ким Кыымҥа ыстатыйа таҕыста. Бу ким Акин Константинович ыстатыйата. Маннык тугу Охотскай айанын интэриэһиргии дьоннор миэхэ туохтаан миин кылта билсин диэн. Ону эрийдим, киһим үөрдэххэ, о дьэ сэһэн сир уйбут наһаа үчүгэй, мин итини кыайбакка сылдьабын, аҕалан көрдөр диэтэ. Көрдөрбүппүн киһим ылан төптөрү бараҕан биэрдэ. Манна хоруйбут буоллаха эн биһи эн биһи киирсэбит диэтэ. Мин кыһын сыарҕалаатынан айаннаабыттара диэтим. Онтон дьэ киһим хаҕалаан көмөлөһөн бу айас айас киһи хараҕар көстөр гына кэпсиир. Тылга сыһыана да суох киһи суруйуох курдук кэпсиир. Игинэн мин пизматы бүтэрбитим. Тыл үөрэҕэ суох киһибин. Бу биэһэн саас бали тустубутум онтон тустан кими да кыайбат буолан бу сурук үлэтигэр ылсаадьым. Манна наар булту суруйбутум онтон аны бу бултан куотаммын эһэттэн бөрөттөн куотаммын бу историческай суруйдум. Бастакы историческай сэһэн. Аа бастакы историческай сэһэн. Ол манныгы чааспар бу Хаким Константинович көмөлөстө. Кини Маҥнайгы чааһыгар туох туһунан сурулларый? Манныгы чааһыгар бу сахалар туох ити Витус биэрин дьаһалынан бу Таммарахха завод тутан баран ол завод борохуот икки икки борохуот тимир чааһын тутаннар туохха тиийбиттэр. Ол борохуот икки чааһа икки борохуот тимир чааһын туохха илдьибиттэр Охотскай муораҕа. Ол туһунан. Ону бу айа хайта айаннаабыттарын бу Аким Константинович көмөлөстө. Онтон туохха Аляска Америка сылдьыбыппын бу быраатым көмөлөстө. Тугунан архив материалынан бу ким Михаил Михайлович көмөөст. Онон ки хуруйа да киһи хуруйа көрдүк. Икки өттүттэн. Оннук оннук таҕыста кинигэ. Оччоҕуна бастакы чааһыгар бастаан сахалар Охотскайга диэри айаннарын туһунан, онтон салгыы дьэ Америкаҕа. Онтон иккис Аляскаҕа, онтон Аляскаттан туох. Калифорния. Оттон мин суорҕаммын бэйэм диэки тардабын туох болтоҥоттон барбыттара диэн хоруйдум. Иккис хат. Боотурускайдар сылдьыбыттар. Боотурускайдар сылдьыбыттар, Аммалар сылдьыбыттар, Таатталар, бу Хаҥаластар эмиэ сылдьыбыттар. Испииһэктэрэ баар. Биир хамнас биэдэмэһинэн Калифорния штатыгар ол Форт Росс диэн кириэпэскэ уҥа сэттэ киһи туох хамнас ылбыт. Аны хахалар буоллаҕына ньучча били үлэһит дьонун кэнниттэн иккиһинэн ылаллар эбит. Онтон онтон кэнники индиэстэр ылаллар эбит. Ити төрүт олохтоохтор. Онон улаханнык туохтуу сылдьыбыт. Аны туох арба Били ол ата холобура бастаан хамнаһын уччаларга аҕан биэрэллэр, ол кэнниттэн сахаларга биэрэллэр буоллаҕа дии. Ол ата холобура кыра-хара үлэһит буолбатах буоллахтара дии онно тиийэн. Ээ биирбит умнаһаспыппыт. Бу Бу былырыын тахсыбыта бу кинигэ. Көстүбэт киһи кистэлэҥэ. Көстүбэт киһи кистэлэҥэ диэн. Бу манна билигин аҕыйах хаалла айар кинигэ маҕаһыыннарыгар бу кинигэ атыылана турар. Ону бу күндү ааҕааччылар бу кинигэни атыылаһын. Айардар буоллаҕына кинигэн атыллан бүттэҕинэ таһааран таһаараллар. Инньэ бу кинигэ бүтэрин интириэстээхпин аҕыйах хаалла 2 тыһыынча экземплярына икки аҥар тыһыынчаны таххыбыта. Бу манна буоллаҕына туох көстүбэт киһи кистэлэҥэ диэн туох уус майалар кэпсээбиттэрэ. Улахан онно табаарыстаахпын кырдьаҕас киһи. Ол көстүбэт киһини анаратах ол туохта уус майаа кэлэ сылдьыбытын суруйбутум уонна билигин ити аатыран туста сылдьар Костя Хапырынап ити хаан быраатым кини туһунан уонна эһэтин туһунан хоруйбутум эһэтэ убайым Ону ол бултуу сылдьан алҕаска кыра сылдьан хаанан таппыппын игин. Аҕайах доруобуйа хатаабыппын игин. Кыра-кыра кылгас-кылгас кэпсээннэр интэриэһинэй. Уонна ол ким Уус Майа оҕонньоро ол эбэҥкэ ааттааҕа чөчүөккэни харбаан ылбыт. Эдьээҥҥэ оскуолаҕа үөрэнэ сылдьан ону чөчүөккэтэ остуол нөҥүө барахпыт. Ол киһи ол чөчүөккэ туһунан суруйдум. Уонна туох Халыма иччилээх дьиэтин суруйдум. Туох. Уонна Тоймо Сэмэн Сэмэн диэн биир киһи икки аҥар ый муна сылдьыбыт Горнайга. Ити Контоевтар Ыстапааннаах туохтара таайдара. Уонна ийэм туһунан суруйдум, аҕам туһунан суруйдум. Чэтинни барытан били дьон ааҕыа диэммин барытын интэриэһинэйи суруйа сатыыбын. Ону дьиҥэр эн бэйэн ол ийэн аҕаҥ туһунан суруйдаҕын дии эрээри киһи ааҕа олорон иһин биир бэйэтин төрөппүттэрин ханыыр, бэйэтин төрөппүттэрин Ийэм тоҕуһун иккитигэр өлбүтэ. Ону ол суруйдум. Хэп, чоттон бу саҥа кинигэбитигэр төннүөххэйин дии. Онон дьэ күндү истээччилэр, күндү көрөөччүлэр бу көстүбэт киһи кистэлэҥэ диэн кырдьык олох бэртээхэй кинигэ. Киэһэттэн киэһэ ылан ааҕарга наһаа үчүгэй кылгас тэттик кэпсээннэрдээх. Төһө өр суруйдун бу саха бу кинигэҕин? Бу икки сыл суруйдум. Икки сыл. Икки сылтан ордук. Уонна дьэ бу сыл түмүгэр саҥардыы олох тахсыбыт буолуо сылдьар кинигэ буолар. Ити туох Ол бичиктэр кинигэм бүтэ иликтэрин таһаарбатахтара инньэнэ мин туох аҕыйах баар экземплярынан таҕыста биэс сүүһүнэн эрэ. Ону ол билигин сүүсчэкэ эрэ хаалла. Сотору бүтэрэ буолуо. Онон ыла иликтэр ылан атылыаххыт этэ. Аны бүттэҕинэ бүтэ аалар. Киһи көйдөөн да булма. Сорох кинигэлэрин бэйэбэр да суохтар. Дьэ бастакы чааһыгар киириэххэйин дии Охотскайга диэри айаннарын туһунан. Аха, ол туһунан оттон историческай бу холобура уус-уран айымньы эрээри сэһэн буоллаҕа дии историческай дөкүмүөннэргэ олоҕуран архив материаллары архив материалларга олоҕуран уһуруллубут кинигэ буоллаҕа дии. Аха, дии Аким Константинович. Так, үтүө күнүнэн радионы истээччилэр, телевизоры көрөөччүлэр мин Тааттаттан төрүттээх Татаринов Аким Константинович диэн ааттанабын, Чычымах олохтооҕубун. уруһуй черчение уонна үлэ уруогун учууталабын. Дойдубар тиийэн бараммын тоҕон сыллардаахы араас уруйаннарга үлэлээн баран тиийбитим уонна ол оскуолабар үлэлии сылдьан оскуолам дириэктэрэ Малышев Леонид Николаевич көҕүлээһининэн дойдубут историятын үөрэтэргэ диэн үөрэтэргэ ылсарга диэн этии киллэрэн уонча сыл Чычымах оскуолатын уолаттарын, кыргыттарын бу дойдубут историятын үөрэтэ диэн экскурсиялары, походтары сатыы, хайыһардаах, аттаах, ол быыһыгар оҕустаах, массыыналаах элбэх сиргэ сылдьыбыппыт, кэпсээбиппит. Ол түмүгэр аны краевед буолан хааллым. Ол эмиэ историялаах. Биһиэхэ Николаевскай таҥара дьиэтэ баар. Манна баһылыкпыт ыйыталаһан көрбүт, хаһан тутуллубута, кимнээх туппуттара игин диэн. Бары билбэт эбиппит. Мин эмиэ тутуллубут да тутуллубут историятын билбэппин. Ону ыҥыран ылан эттэ дьэ оччолорго мин аны историяны биэрэн эрэбин. Дьонон баһаалыста куоракка киирэҥин национальнай архыыпка дьаҥын бу таҥарабыт дьиэтин остуоруйатын билис уонна суруйан таһаарара диэн. Инэн манна киирэммин үлэлээтим. Дьэ ол киирэн бараммын түгэҕэ көстүбэт дириҥ далай олохпутун үөрэтэр тэрилтэ манна баар эбит диэн. Урут истэр эрэ этим архив баар үһү диэн онно үлэлииллэр иһин диэн. Дьэ манна докуменнары көрөн бараммын дьэ улаханнык хараҕым уоттанан санаам аһыллан Дьэ онтон ыла куоракка киирдэхпинэ соло булан архивка сылдьабын. Онтон Дьокуускайга көһөн кэлбитим кэнники пенсияҕа тахсан баран дьэ уонна постоянно бу архивка сылдьабын. Ол түмүгэр уонча кинигэлээхпин. Ол темата аан бастаан саҕалаабытым Ааллаах Үүн таһаҕасчыттарын сырдатыы. Дьэ онтон буолла былыр Охотскай ол аата Лаамыга таһаҕас саһыыта дьон инник элбээн-элбээн тэ былыргы туох айан суолларын остуоруйата чэ итини элбэх. Миигин бу табаарыһым туохтаан көҕүлээн Ити кэпсэтэн кэпсээн ааста. Ити кинигэ ити суруйбуккун көннөрүөххүн маннык буолуохтаах, маннык буолуохтаах диэн дьону кини санаатын түһэрбэтэ. Бу үлэтин дьэ почти аҥаарын барыта хаттаах уруйан уже кинигэ буолан таҕыста. Оччоҕуна олох эн тылгын истэн буллаҕа дии. Оттон иһиттэн бу эн кинигэни таһаардахына дьоннор күлүү гыныахтара диэн. Бу хайта-хайта баҕайы диэн. Аны мин историяны үөрэппитим быһыытынан баар сүрүн орто иһинэн кэпсээтим, быһаардым. Ону үрдээччи баардык тахсыбытыгар мин бэйэм эмиэ наһаа үөрэбин. Оттон Хас күнүнэн айаннаан тиийэллэрий? Уонна дьыл ханнык кэмигэр? Дьэ, араастаах. Холобур, Витус Берин иккис Камчатскай экспедициятыгар дылы таһаҕаһы Дьокуускайтан уу суолунан тиэрдэллэр. Улахан кунгаас диэн оҥочоо тиийэннэр Ленаны таннары Алданы өксөйөн Майда үрэҕин өксөйөн баран салгыы Юдама үрэҕинэн Дьугдьур хайатын ардыгар тиэрдэллэрэ. Маны буоллана бу баркаастарын оҕуһунан уонна атынан кытыыттан состорон таһаллара. Анаратах тиийэн бараннар эрдэ кэпсэтии быһыытынан эбэҥкилэр аттарынан уонна ордон тиийбит оҕустарынан аттарынан охота диэн үрэххэ эбэтэр өссө биир атынынан кэпсээ атын үрэххэ эмиэ тиэрдэллэр. Ол үрэххэ тиэрдэн баран болуот оҥорон таһаҕастарын Охотскай остуруокка дылы. Онно тиийэн болуоттарын оҥороллор буоллаҕа дии. Ол анаата охота диэн үрэх баһыгар. Ким да онно кинилэргэ болуот оҥорон бэлэмнээн көрсүбэт. Витус Берин бастакы экспедициятыгар эмиэ айаннаабыттара. Дьөһүрдээх эрэйи муҥу көрсөн быһа айаннаан тураллар Дьокуускайтан. Дьэ ол быыһыгар сыалай маннык караван диэххэ эбэтэр бөлөх аттаахтар Юдама үрэх тардыытыгар баран хаарга баттанан барыта өлөн хаалаллар сылгылара иннинэн таһаҕастарын сыарха оҥостон сыархаҕа салааскаҕа ууран таспыт түөлтэлэрэ баар. Дьонтон Витязь биэрэн дьиҥнээх сорудаҕын толорботоҕо. Кини быһаарыахтаах этэ Азия Американы кытта быысаһарын. Дьэ Сенакка тиийэн отчуоттаабытыгар этэллэр эн сорудаххын толорботун. Онон биһиги биэс маннык эпэрээссийэ тэрийэбит. Россия хоту муораларын уонна Илин океанын чинчийэр диэн. Ону ким этии киллэрэр Иисус биэрин. Сөп диэн мин тумаҥҥа балыктары сатаан Америка Азияны кытта холбоһуутун баһаарбатым. Дьэ иккис туоха мин эмиэ кыттыыны ылабын. Ол инниттэн Дьокуускайтан Лаамыга Охотскайга муораҕа дылы таһаҕас таһар кыһыҥҥы сайыҥҥы суолу тэрийиэххэ наада этэ. Дьэ уонна Бу Охотскай куорат билигин туох курдук, остров курдук. Уонна бу куорат бу бөһүөлэк хайаан даҕаны муора пуордун статуһун ылыахтаах. Уонна муораны муораҕа устар хараабыллары тутар судобир курдук тэриллиэхтээх. Ону таһынан айан суолларыгар сөптөөх сирдэргэ хонор дьиэлэри тутуохха, суолун солуохха уонна олохтоохтук дьаһанан үлэлээтэхпитинэ Россия илин эҥэрдээҕи ити океаны, муоралары бас баһылааһыныгар улахан төһүү буолуо диэн бу улахан айан суола тыһыынча 731 сыллаахха суругунан тэриллэр. Дьонно сыыйа баайы дьэ бу айан суолун солоон аара сөптөөх эрдэргэ үстүү көс, түттүү көс буола-буола дьаамнар тутуллан барбыттара. Дьэ ол түмүгэр Россия илин ити Чумпа океаны уонна итиҥэр моралары баһылааһыныгар төһө күүс буолбута. Уонна бу бүгүн ырытар кинигэбитигэр тугунан тематынан ити Америка баран үлэлиир дьоннор айаннарын суола бу манан барбыта. Охотскай. Отон ол Охотскайга диэри туох таһаҕаһын илдьэллэрий? Дьэ бастатан туран дьон аһыыр аһын. Ити бурдугу, чэйи, табааҕы ону таһынан аһыыр аһы уонна туттар сэби. Так Витус Берин ити эттим дии иккис Камчатскай экспедициятын кэнниттэн таһаҕаһы таһар буолбуттара. Бу маннык саха улуустарыттан сылгы боҕону хомуйаллар эбит. Ону мин докумены көрдүм. Дьокуускай тула өттүгэр сэттэ улуус баар. Онтон сылгылары хомуйаллар бу улуустартан таһынан Бүлүүттэн. Аны дьиктитэ Бүлүүттэн хомуйар сылгылар ахсааннара Дьокуускай уокурук улуустарынааҕар элбэх буолар эбит. Сөп, күндү истээччилэрбит билигин биһиги кылгас тохтобулга барабыт. Ол кэнниттэн кэпсэбитиитин алҕыахпыт. Өссө төгүл үтүө күнүнэн күндү истээччилэрбит, күндү көрөөччүлэрбит бүгүҥҥү биэрибитигэр биһиги сахалар былыр Америкаҕа диэн саҥа тахсыбыт сэһэн тула кэпсэтэ олоробут. Аким Константинович оттон халгахайын дии холобура ол биир хырыыларыгар төһө буолан сылдьалларый, төһө таһаҕаһы хас күнүнэн тиийэллэрий уонна? Манна сайын устата хас да бөлөҕүнэн айанныыллар. Биир бөлөххө 253 аты. Сөп. Манна биир таһаҕасчыкка уон ат көрүллэр. Ону таһынан биир бэйэтэ миинэ сылдьар уонна бэйэтин таҥаһын малын уурuna сылдьар аттаах. Дьэ ол аттарга маннык буолуохтара диэн бу хатыҥ мастан кыһан оҥорбутум. Бу аппыт так көрсөрүн курдук бу мэрэбэдэйдэр. Биир акка биэс буут таһаҕас киирэр, ол ата 80 киилэ. Манна кинилэр таһаллар бурдугу, чэйи, табааҕы, курупаны, чэ араас инник аһыыр аһы уонна туттар сэби, таҥастары таһыахтара. Дьэ бу таһаҕаспытын мээнэ ыҥыырга буолбакка хаҥкы ыҥыыр диэн ааттыыллар. Ону үрдээх барсыырдык оҥороллор. Дьэ уонна манна бу хахха ыҥыыр эмиэ маннык туохтардаах туох этэй ыҥыыры баайар курдук эмиэ быалардаах. Ону таһынан түөс быалаах уонна кутурук быалаах. Түөс быата ат дабааны дабайарыгар бу ыҥыыра кэннигэр түспэтин диэн тутар. Кутурук быата бу көстөр. Ындыына бу мырааны хайаны таннары түһүүгэ иннигэр барбатын диэн. Ону таһынан аттарын барытын биир-биир суксуһуннаран баайаллар. Холобур бу мин тутан олоробун. Бу быаҕа уже хас уон ат тиһиликтэнэн барыаҕа. Баайыллара быата бу моонньугар иилиллэр. Сылгыһыт бэйэтэ буолланай инники хааман иһэр. Бэйэтин туох атын инникилэтэн таһаҕын Ол ата холобура биир ат иҥнэн охтор түгэнигэр? Дьэ иҥнэр дьоннук түбэлтэлэр наһаа элбэхтэр. Саппаас ат биир икки аты илдьээччэллэр. Өскөтүн ат дэҥнэнэн ол ата атаҕын тоһуттаана бу таһаҕын атын акка сүөкүүллэр. Аны туран ат илиитэ үрдээх үгүс иннинэн сорох сирдэргэ таһаҕастарын хааллараллар эбит. Дьон хаалларан баран эһэ бу таһаҕастарын мачайдаабатын диэн үс кэккэлэһэ турар тиити булаллар эбит. Үөһээ тир лаабы сохсон бараннар таһаҕастарын таһааран уураллар, хатырыгынан бүрүйэллэр уонна эһэ хатаастан тахсыбатын диэн хатырыгын суллан кэбиһэллэр. Дьэ уонна хонуохтаах сирдэри тиийэн бараннар онно бу таһаҕастарын кыаллар буоллана төттөрү кураанах аттара аҕалан илдьиэхтэрин сөп. Эбэтэр буолар түбэлтэтэ баар эбит эһиилгитигэр Баран иһэн. Сыбыдах аттартан ыҥырдаах холума аттардаах кэлэн бу таһаҕастарын илдьэр түбэлтэлэр элбэх үгүс. Дьэ ол инниттэн Хомуйа-хомуйа баран иһэллэр диэн. Ол инниттэн бу аан бастаан Ааллаах үрэҕэр уонна Юдама үрэҕэр казактар постарын олохтообуттар. Бу аара моһугуран таһаҕас хаалбытым мунньар сиргэ тааттар. Хөп ити Аким Константинович кэпсээбитин барыта манна наһаа үчүгдүк олох хурулла сылдьар дии. Олох киһи ааҕа олорон олох маннык ити аттары хайдах бу маннык таһаҕастарын тиэйэн бэрэмэдэйдэрэ барыта наһаа үчүгдүк хурулла сылдьар. Ол ата биир хырыыга 200 аттаах хүрбэ киһи барар буоллаҕа дии. Уонна хас күнүнэн айаннаан тиийэллэрий? Дьэ, инна айаннара үрдээх туох неделя биир күн сынньаныахтарын сөп уонна чэ балтараа ыйга тиийбэккэ эрэ анаратах муора кытыытыгар тиийиэхтээхтэр уже хараабыллар кэтэһэн тураллар тиийдилэр даҕаны сразу ити бастаан ута үрдээх худургу баайсык таһырдьа хоноллор игинэ эбит кэнники дьэ Бу таһаҕастаах дьоннор хоноллоругар анаан диэн дьэ күрүө-хаһаа, дьиэ-уот тутан кэм киһилии быһаарсар буолбуттар. Таһаҕастарын түргэн туттаран баран төннүөхтээхтэр. Бу төннөллөрүгэр кураанах ындыыны уонна ол бу кыра таһаҕаһы төттөрү тиийэн аҕалаллар. Үс ый курдук кэлэ бара барар буоллаҕа дии улата. Аха, дьэ оттон кинигэбит иккис чааһыгар киириэххэйин диэххэ дуу. Дьоммут Охотскайга Лаамыга этэҥҥэ тиийдилэр. Ол кэнниттэн дьэ Тиэннэр ол Охотскай туохха борохуот туппуттар. Туох Лаамы муоратыгар. Онтон били Кэргэнэ суох, били эдэр уолаттары хэттэ аҥар сылга контракка туохтааннар, кэпсэтэннэр ол Аляскаҕа тиийбиттэр. Онно онно тиийбиттэрин бу күн Михаил Михайлович үрдээх сүдү билэр. Киниэхэ тыллар билэр. Михаил Михайлович. Туох буоллаҕа дии. Мин архивтан эмиэ ааҕан билэбин. Тынан баттан саҕаланыытыттан этиэххэ дии. Тоҕо ити ити идея, ити туох проект ханта хаҕаламмытай диэҥҥэ. Оттон ити Чолбоҥҥо тахсыбыт Марина Яковлева Форт Росска сахалар үлэлээбиттэрин туһунан статьята тахсыбытын кэннэ, дьэ онтон интэриэһиргээн мин ити ол дойдуга хайдах тиийэ сылдьыахха сөбүй, хайдах баран көрүөххэ, хайдах кинилэр сылдьыбыттарын иин билсиэххэ сөбүй диэммин ити үлэ саҕалаатаҕым дии. Мин буоллаҕына Эллэйээдэ диэн тэрилтэм 2009 сылтан быһа ити дойду таһыгар саха культуратын популяризация нууччалыы эттэххэ кини культуратын атын атын иһинтэргэ атын дойдуларга көрдөрөргө аналлаах тэрилтэ. Оннук буолла 2009 сыллаах холобура биһи ООН-ҥа аан бастаан ити ыһыах презентациятын оҥорбуппут. Оттон 2010 сыллаахха манна туохтан кэлэ этэ дуу. Калифорнияттан Евгений Сейкин диэн учуонай уола кэлэн манна ити ойууттары игин билсэр туохтаах сыаллаах-соруктаах кэлсэ сылдьыбыта. Кэлэ сылдьыбыта, ону кытта мин билсэммин ити Галина Шадрина эдьиийбит кинини билсиһиннэрэн ол кинини кытта кэпсэтэммит, кини биир сыл устата холобура ити Форт Россу кытта кэпсэтэн, онно биһиэхэ көҥүл ылбыта, биһи кинини кытта кэпсэтэн, били проект оҥорорбут туһунан. Форт Росс буоллаҕына 1912 сыллаахха ити как раз Наполеон Москваҕа хаба түһэр кэмигэр ити сылларга тутуллубута. Ол иһин буоллаҕынан ити 2012 сыллаахха күһү сыллаах юбилейа буолуохтаах этэ. Биһи буолла 2011 сылга дьэ сыл сорук турунаммыт ол дойдуга тиийэммит дьэ бу юбилейга анааммыт биһи манна сахалар үлэлии сылдьыбыттара иһиэхэ манна бу Форт Росс тутулларыгар улахан көмө буолбуттара олорго кинилэр чиэстэригэр туох да эргэтэ туруорбут киһи диэммит кэпсэтии диэн кэпсэтэ барбыппыт уонна оттон үчүгэй баҕайытык ситиһиилээхтик кэпсэтэммит аныгыскы сылга 2012 сылга холобура ол проект олоххо киирбитэ. Хөп, оннуттан туга итиннэ элбэх кэпсиэххэ хөп, холобура мин били уопсай тугун хайаар гынабын. Дьэ, ол проект бу буоллаҕынан чэрчитинэн мин архив үөрэттэҕим дии. Архив бу хайдах манна кэлэллэрий, төһө элбэх киһи сылдьыбытый, игин диэммит. Ол иһин буоллаҕынан холобура мин ити ити сылларга сыл аайы почти Америкаҕа сылдьар этибит. Бу 19 ковид буолуор дылы. Ол иһин буоллаҕынан ити туохтарга виза ыла барарбытыгар Москва консульствота эрийэн хаартыскаларын эстиэнэҕэ баар хаартыскаларын көрдөххө барыта сахалар балаҕан таһыгар Аляскаҕа олороллор. Онон буоллаҕынан иһин биир бу саха дьонугар улахан туох буола историческай туох буоллаҕа дии промежуток диэххэ дии. Холобура, би ол туһунан олох ким даҕаны улаханнык ханна да кэпсээбэт. Мин онтон дьиктиргиир этим. Бу туох буолбут тугуй бириэмэний туора тугара табыллыбат быһылаах ту хайдах ту диэммин. Ол иһин ити холобура Дьааны уолугар ханна эрэ ямщиктарга игин туох туруораллар дии. Туох памятник туруорбуттар этэ да. Ити холобура Дьаан суолугар биһинигэр буоллаҕына ити Охотскай тракка холобура ол онно ол уонунан тыһыынча сылгы туохха сылдьыбыт буоллаҕына онно сылдьыбыт биһи били туохтарбыт сылгыһыттарбыт суолдьуттарбыт олуктарбыт тустарыгар биһи туох даҕаны манна туохпут суох памятникпыт да туохпут да суох Аҥардас биир сылга 10 тыһыынча сылгы сылдьыбыт. Биһи ону дьиктиргиир буоллаҕым хайа да бу туох буоллаҕай диэммин. Ону буоллаҕына оттон биир туга туох буолуон сөп. Холобура ити суол арыллыбытын кэннэ бэһиэччиктэр дииллэр да ол кэмҥэ дьэ сырыы бөҕө хайыыр ин араас ыарыы игин тарханар быһылаах хаартыһыттар диэн тойдор майдар бааллар быһылаах ону хоччо сөбүлээбэккэлэр ити туһунан саҥарбаттар дуу диэн онтон ону бу Аким баар хайаан биэриэҕэ көннөрөн биэриэҕэ ити чааһыгар мен оннук курдук саныыр этим he ол иһин баҕар хаҥарбаттара буолуо диэммин а так бу ити Россия царская Россия буолла ол кэмҥэ бу Американы хотугу Американы уонна бу Россия илин өттүн үөрэтэргэ уонна ол Шелихов диэн улахан атыыһыт бар этэ туохха Иркутскайга. Кини аан бастаан ити туоҕунан Охотскайынан баран аннараадах ити туоҕу үрүҥ туох буолла түүлээҕи бултууругар дьэ туох бөҕөтүн Алиут бөҕөтүн аннараҥ индейстери бөҕөлөрүн хайаан наймылаан кинилэртэн ол түүлээҕи аҕалан царскай тугу бүтүннүү туох диэн этэ российско-американская компания РАК диэн тэрийэллэр дии да бу да Шелихов диэнэ бу ол онно дьэ сүүрүү сырыы бөҕө буолар ол туһунан эмиэ улахан туохпут биһиэхэ суох дьиҥинэн бу Американы Алясканы үөрэтиигэ хаама улахан улахан бу тугу сабыдыаллаах бу именно хака эрэ буолар буоллаа дии. Хаамы ыарахан суоллаах, хаамы элбэх киһи кыттыбыт. Бары манан кэлэн бараллар. Бары манан кэлэн ааһаллар. Аляскаҕа аһы таҥаһы барытын мантан илдьэллэр. Онто ол Аляскаҕа били хим бир бу хака ирен көрдүк кытаана условия буолан бурдук үүммэт эбит. Ол иһин Калифорния штатыгар сир ыланнар, ол порт Рос тутаннар, онно оҕуруот аһын олордоннор Алясканы хааччыйбыттар. Сыала диэн ол Калифорния штата. Уоннаттан ити үүт аһынан холобура бу сахалар баннык тымныы иһиргэ, туох иһиргэ холобура үүт астаахтар, ынахтарын сүөһүлэрин бэйэлэрэ көрүнэллэр. Ол иһин мантан тугу этэбин ыалы ыалынан ынахтары байдары бүтүннүү дьэннэр хараабылынай дьэннэр Аляска хааллара эһэллэр анаатах диэннэр ол дьоннору Оттон билигин ити саханаҕа Аляска бар дииллэрди. Уонна сылгылар. Сылгылар эмиэ. Сылгылар эмиэ диэбиттэрэ. Оччоҕуна ол бастаан холобура хахалар анараа баралларыгар сүөһү көрөөччүнэн барыахтарын сөп буоллаҕа дии сүөһү сылгы көрөөччүнэн булчутунан булчутунан балыксытынан үлэтигэр көмөлөһөөччүнэн Дьэ туох көрсөрүнэн барытыгар балыксытынан Мин Форт-Русска сылдьан көрдөхпүнэ элиэ кутуругунан тутуллубут дьиэлэр буолмайдар. Этэргэ дылы биһиэти сахалыан паардар бааллар дии олор курдук олох үүтүкчү тутуллубут тутуулар бааллар. Аны ити туох диэн баар эбит. Смышленный сахаский парень Кеся диэн баар эбит. Ити докумуоҥҥа баар. А ити докумуоҥҥа баар. Ол туох үс табаарыстыылар эбит. Ону ол Болтоҥоттон барбыттара диэн таайан хуруйдаҕым дии. Ол киһи ол Киэсэ диэн уол алта омук тылын билэр эбит. Уонна тууна сылдьыбыт. Туох ньууччаларга бүрүбүөччүтүнэ сылдьыбыт. Испанскайдыы, английскайдыы ньууччалыы уонна ол туох индиэстэр тылларынан билэр эбит. Ол, ол архыыпка баар докумуон. Онно олоҕороммун ол үс табаарыстар анаратах тиийбит. Аны ити Бу Чернышевскай уулуссаҕа ити таҥара үлэһитэ турар дии улахан. Иннокентий Вениаминович. Ити Иннокентий Вениаминович диэн абытайдаах улуу киһи эбит. Кини Аляскаҕа тиийэн Библияны туохха бүрүбүөттэн анаралар индейстэр тылларыгар бүрүбүөттэн таҥара үөрэҕин тарҕаппыт. Ол киһи үөрэппит буолуон сөп эбит. Ол омук тылыгар кими ол биһи биһи киэсэбитин. Инньэ диэн хоруйбутум. Оннук ол аны уолла икки уолу испанецтар Кадьяарыга кус көрдө ытыалаа эспиттэр. Биир уол буоллаҕына туох Алиут кыыһын ойох ылан Семен диэн уолламмыт. Дьэ ол тустаран ону хоруйбутум. Киһи олох барытын бу кэпсии олороргутугар кинигэни аахпыт буолан харахпар аймахтарбыт туһунан кэпсэтэ олорор курдук наһаа үчүгэй. Оттон билиҥҥи олоххо киирдэххэ ити Форт Роско тиийэн сэргэ туруорбуккутун туһунан кылгастык кэпсээтэххэ. Кылгастык тиэ. Биһи оттон ити эппитим курдук 2012 сыллаахха күһүс сылын туолар Форт Рос. Ол туоларгар өттөн 2011 сыллаахха биһи эрдэттэн бараммыт Форт Рос тугун кытта руководствотын кытта кэпсэтэммит Робин Джой диэн директор холбуйааччы тетяны кытта кэпсэтэммит кини дьэ давай иһим маннык докумуоннар аҕаллаххытына биһиги программа киллэриэхпит диэн туох хайаабыта ото условия туруордаҕа дии ону өссө күлэр этэ би хайа билин манна хасын туруораары сылдьаҕыт то диэн хуох хуох биһи холобура юбилей кэмигэр туруорарбыт эбит ол тумунаттан били тугун кэпсиир буоллахпыт дии биһи дьоннорбут хөбүлэһэллэр потому что фортурус үлэһиттэрэ бары билэллэр хакалар онну үлэлии сылдьыбыттарын хөп уонна Онно буоллаҕынан туох диир буоллаҕа дии. Холобура, бу туох историческай туох туох диир территория манна туох турбутун иһи дакаастыыр буоллаххына эргэ урут турбут буолла маны ону дакаастаатаххытына онно баһаалса туруорун дииллэр холобура. Хуох буоллаҕынан памяти буоллаҕынан уже атын сиргэ көрдүөххэ наанын чугас сиргэ диэн. Ол иһин буолла биһиэттэн ол эргэ турбутун туһунан биһиэхэ ханна даҕаны пока документ булбатахпыт. Ол иһин буоллаҕынан онтон чэ үс километрдээх эргэ Тимберков диэн үчүгэй баҕайы очуос үрдүгэр Чуумпу океан үрдүгэр турар сиргэ индейстэр сирдэригэр онно көҥүл биэрбиттэрэ. Ол онно биир сэргэбитин туруорбуппут. Онно буоллаҕынан Гуалала диэн холобура Кашая Помо онно олорор индейстэр территорияларыгар онно арт-центр баар этэ. Ол директора кэлэн миэхэ баһаалыста биэми туруоруккут дуу диэн көрдөспүтүгэр почему нет диэн бараммыт онно икки сиргэ сэргэ туруорбуппут. Онтон буоллаҕынан, оттон ис хоһооно биллэр буоллаа дии. Биһи именно ол били туохтар өбүгэлэрбит онно туохтарын хорох-хорохторо өлөн хаалбыттар, хорох тыыннарын хаалларбыт дьоннорго олорго диэн анаан этэ. Уонна оттон ол кэнниттэн 14 сыллаахха икки сыл буолан бараммыт онно ыһыах ыыппыппыт. Ол Гуалаалы диэн сирдэригэр онно дьэ ыһыахтыыр сир түһүлгэ аарбаҕахтарын оҥорон игиннээн сүрдээх үчүгэй туох оҥорбуппут. Сөп. Күндү истээччилэрбит, күндү көрөөччүлэрбит билигин кылгас тохтобул. Ол кэнниттэн кэпсэтиибитин халҕыахпыт. Биһигини кытта бииргэ буолуҥ. Үтүө күннэн күндү истээччилэрбит, үтүө күннэн күндү көрөөччүлэрбит, кэпсэтиибитин биһиги салҕыыбыт. Сахалар былыр Америкаҕа диэн олох саҥа таххабыт буруолу сылдьар кинигэ тула кэпсэтэ олоробут. Онотон бу кинигэни кэпсэтэ олоробут хадара аймахтарбын кытта Айардарга тылан отурар. Аха, айар кинигэ кыһатыгар бар, онон дьэ тиэҥҥи татылыһыаххытын сөп. Наһаа үчүгэй кинигэ бу олох кэпсээбиккитин бартын олох аахпыт буоламмын билэр курдукпун, олох харахпар барытын көрө олоробун, билэр дьонум, доҕотторум туһунан кэпсэтэ олорор курдукпут оччотооҕу 19 үйэтээҕи дьонун. Аха, күндү истээччилэрбит, көрөөччүлэрбит быһа эпииргэ үлэлиибит. Эрийэн кэлэҥҥит ыйытыыларгытын, баҕа санааларгытын этиэххитин сөп. 32 00 616 уонна 32 11 616 биһиэхэ эрийдилэр диэтилэр. Эпииргэ таһаарыаххайыҥ. Алло. Үтүө күннэн. Үтүө күннэн. Олус интеллигентнэй биэрии буола турар. Ити кими ахтан аһардыгыт бу святитель Иннокентий. Ити кини туһунан хеттонус ааспыт үйэ хеттон сылларыттан оҕон сыллар бүтүөр архив оччотооҕу билигин курдук Википедия суох. Архивы хаһан Николай саха народнай суруйааччыта Николай Якутскай олус сиһилии суруйан турар. Хайдах бу Иркутскай киһитэ Аляскаҕа баран Алеуттарга үлэлээн, Алеуттуу алфавит оҥорон, туох Евангелиены тылбаастаан Алеуттар тылларыгар онтон киниэхэ Саха сирин епархиятын биэрэннэр кини манна кэлэн сэттэ сыл олорбута. Ону ити дөрүн-дөрүн Сивцев Доллу урукку били Сахафильм директора наар ахтааччы маннык быһа эфирдэргэ Кини бу именно бу святитель Иннокентий бу Манчаарыны түрмэттэн, хандалыттан босхолоон Ньурбаҕа сыылкаҕа ыыттарбыт эбит. Уонна туох сахалыы эмиэ Евангелиены тылбаастабыт эбит бу святитель, святитель Иннокентий. Бу кини эмиэ саха тылын олох икки сыл иһигэр баһылаабыт уонна сахаларга олус элбэх үтүөнү оҥорбут киһи. Онтон Саха сириттэн баран баран Амурскай область Благовещенскай куоратын төрүттүүр. Кытайга кытта граница олохтуур. Онтон олоҕун тиһэҕэр олоҕун тиһэх күнүгэр дылы булаана митрополит Московский Коломенский буолан сүдү киһи улахан киһи үлэһит буолан олорон аҕуон биир аҕуон икки сааһыгар сылдьан аҕатыгар халлааннааҕы аҕатыгар Иисус Христоска баран турар. Онон бу судья олорооччулары буллаҕына бу хандар түбэһии курдук буолла бу Ороһуоспа бырааһынньыкка чугаһаабытынан бу таҥара тапталын көрдөрөөрү бу святитель Иннокентий биир киһи үйэтигэр хайдахтаах курдук уһулуччу үтүөнү оҥорон элбэх тугу оҥорон баран барбыта ити Николай Якутскай сэһэнэ үтүө умнуллубат диэн ааттаах. Итини аахтаххытына, булан аахтаххытына. Аха, сөп, махтал эрийэн кэлбиккэр ити святитель Иннокентий туһунан бу кинигэҕэ эмиэ наһаа үчүгэйдик сурулла сылдьар уонна уопсайынан холобура мин чиэһин эттэххэ бу историяны олох билбэт этим буллаа дии бу сахалар Америкаҕа онно тиийэннэр ол Алясканы Аляскаҕа хайдах үлэлээбиттэрин хайдах олорбуттарын онно кэпсээнтэн кэпсээн барыта ити святитель Иннокентий туһунан олус элбэҕи биллим уонна бу Марина Яковлева статьятын туһунан кэпсээбитин дии ол статьяны бу кинигэни ааҕан бараммын бараммын аахпытым. аахпытым дьэ үөрэппитим диэбит курдук. Ону мен наһаа үчүгэй ааҕа олороҥҥун били уйадыйаҕын. Барыта табаарыстарын суруллубуттарын курдук. Наһаа үчүгэй. Онон бу кинигэни ааҕан баран мин бэйэбэр наһаа элбэҕи биллим уонна хайда эрэ киһи киэҥ туттар эбит. Бу хайдахтаах курдук ыарахан кэмҥэ бараннар биһи дьоммут онно тиийэн сылдьыбыттарын. Сөп, өссө биир телефон кэллэ диэтилэр. Ылыахха, алло. Здорово, Здорово. Бу муас кирэбин. Атажы историческай кинигэлэр тахыбыттара олус улуу дьыала диибин. Историяҕа архивка олоҕуран уруллубут диэн отон олох дьиҥнээх буолла. Ону кылгастык этэбин. Таммасааҕы завод туһунан итиннэ үчүгэйдик хорутан бу манна уолаттар Дьөппөнтөн Петр Васильевич Ивановтаах бу кыһын мунньах эҥин оҥоро саас Тамма туһунан. Ону барытын бииргэ суулуу тутан олох барытын биир сыл Тихоокеанский флот дьонун кэлэһиллиэхтээхтэр иниэхтээхтэр дьолохон Тихоокеанский флот туга юбилейга ону хайда эрэ бииргэ сылдьан үлэлииргит буоллар диэн баҕа санаабын этэбин. Хөп, махтал. Махтал. Үчүгэй. Сөп. Михаил Михайлович, оттон өссө кылгастык ити Америкаҕа Аляскаҕа бара сылдьыбытын туһунан. Илэ хараххынан көрбүт киһи буолаа Билете Кыратык чугаһаай микрофон. 14 сыллаахха ол били 12 сыллаахха юбилей Фортрос юбилейгар били Херге туруораха дьаммыт анараа туохтар кытта арт Гуалала арт центрын кытта кэпсэтэммит аны икки сылынан кэлэммит ыһыах оҥоруохпут диэн договор түһэрсибиппит онтон 14 сыллаахха дьамантан төрдүн биэс киһини визалаан хайаан онно дьэммит саха театр спектакль туруорбута саха эстрада артыыстара тиийэннэр концерт туруорбуттара онон улахан ыһыах оҥорбуппут именно сүүрбэкки чыһылаҕа сүүрбэ биирдэ сүүрбэкки чыһыла күн көрсүүлээх улахан ыһыах буолбута сылгылардаах кымыстаах туох баар сиэри туому барытын тутуһан туран Вильям Федорович Яковлев тугунан салалтатынан бу үс хатыҥ ыһыаҕын директорын гына. Онон буоллаҕына ити ити миэстэбэ билигин буоллаҕынан Америка олоро сахалар бары хаамай били сөбүлүүр дойдулара курдук буоллаҕа дии билигин кинилэр бэйэлэрэ миэстэлээхтэр дьонно хылаайа кэлэннэр ыһыахтыыллар. Онно буоллаҕына 19 сыллаахха 19 сыллаахха Ротоп мунньаҕа буолбута туоха Анкоришка Онно эмиэ оттон ити ити же чэрчитинэн биһи онно били Анкоришка киирии тугар аартыгар эмиэ быһаха аарбаҕаҕын туруорбуппут. Онтукпутун оттон дьигинэн биһи бэйэбит ити туохта өбүгэлэрбитигэр диэн анаан хайаабыппыт. Ону буоллаатан били анкориштар аһардыбаттар буолин тотем дружбы диэн ааттаабыппыт. Онтукпут ити телевизорга көстөн ааспыта ити ким Путин Америка э туох Анкоришка кими кытта көстөрүгэр. Байден э кимитей Трамы кытта көстөрүгэр бу центральный телевидение хасса да көрдөрбүтэ ол. Аха, сөп, өссө телефон кэллэ диэтилэр ылыахайын. Алло. Алло, истэбит аха, баһаалыста кылгас соҕустук. Дөрө олорон үтүө күнүнэн буолуҥ улууһуттан Баҕалай Иванович Бурцев диэн тиийдим. Дьэ бу история туһунан кэнники кэмнэргэ кэпсэтиллэр, үөрэтиллэр буолан испитэ бикилэр кэнчээри ыччакка өйдөбүнньүк хаалларан бу, бу суоллар тарҕанан эрэллэриттэн үөрэ истэбин. Ханнык баҕарар омук бэйэтин историятын билбэт буоллаҕына, бэйэтин олоҕун үчүгэйдик дакаастаан кэпсиир кыаҕа суох буоллаҕына, инники кэскилэ суох, толору сыаналаах киһи буолбатах диэн урут өбүгэлэрбит этэллэр этэ. Ол курдук бу саха саха сирин туһунан этэр эбит буоллахха, өбүгэлэрбит сүрдээх киэн үйэлээхтик, сүрдээхтик киэҥник, хабааннаахтык кэпсэтэн, Ыстык күл диэнтэн Ытык күөл диэн ааттанан, Байкал диэн Байкал күөл диэн ааттанан историябыт туохсут сүрдээх киэн тылбыт-өспүт буолла буоллаҕына киргизтэр диир эбэҥкил Сөп, ыйытыгын баһаалыста. Тунгустардын, казактардын түмүллэн оҥоһуллубута сүрдээх баай киэн ис хоһоонноох бу омуктар буолабыт. Ити үөрэтиллэн, кэҥэтиллэн иһэрин тугар өссө да махталбын биллэрэбин. Аха, сөп, махтал. Аха, өссө биир телефон кэллэ диэххэ. Диэтилэр, алло. Алло, дорооболорун үтүө күнүнэн. Тааттаттан татыйыппын. Дьэ бу наһаа үчүгэй аһаҕас кэпсэтии бара турар. Бу оттон историяны хаһан бу суруйбуттара олох киһи махталлаах дьыала. Оттон бириэмэ кылгаһынан кылгастык мин бу ааллаах үҥҥэ Мин доҕорум кэргэним аҕата Васильев Илларион Елисеевич диэн ити айаҥҥа сылдьыбыта. Ити кинигэҕэ аата-суола киирбитэ дуһуоҕа ду диэн ыйытабын Тааттаттан Туора Күөл. Онно ото кини кэпсээбитэ бу Наһаа ыарахан айаҥҥа боруос Сөп, махтал. аҥаардара эрэ тиийэн кэлбиттэрэ, ону итини ыйытыахпын баҕарабын. Ити уонна ити кинигэни хантан булуохпун сөбүй? Айардарга атыылана турар, айардар маҕаһыыннара. Аҕыйах хаалла. Ото ити чопчу ол Аллах үҥэ сылдьыбыт киһи ааттара манна суох буолла. Бу Аллах үн туһунан буолбатах. Аллах үн кэнники буолла. Бу 200 сыл анараа 1800 сыллар саҕаланыылара. Аллах үн кэнни атын буолла. Бу ким Аким Константинович кинигэтигэр баара Кыратык чугаһа. Аким Константинович кинигэтигэр баара буолуо Аллах үн туһунан. Ото бу сэһэним салгытын хуруйа сылдьабын. Ал туох бу Аҕа дойду сэриитин кэнниттэн били тугу таһаҕас туһунан эмиэ миэнэ туох буолла уус-уран буолла. Эмиэ бу бу дьоннор хос хос сиэннэрэ сылдьыбыт курдук хуруйдум. Наһаа үчүгэй дии. Олор эмиэ били маарыннаһар өрүттэрдээхтэр. Алла үҥҥэ икки эһэм сылдьыбыта уонна абаҕам таайым олор тустарына хуруйдум. Отон бу историяҕа олоҕуран суруллубут кинигэ буоллаҕа дии сэһэн ол иһин киһи хайдах эрэ ааҕа олорон билбэтэҕин билэр онотон уус-уран айымньы буоларын умнумуоххайын сорох өттө тохолобура туох буолаа дии Отон наһаа үчүгэй киһи ааҕа олорон били этэргэ дылы ханнык кэм суруллубута гин барыта чопчу өйдөнөр ити Наполеон даҕаны диэтибит бу Наполеон даҕаны манна ахтыллан ааһар Святитель Иннокентий ити олох дьиҥнээх олорон ааспыт дьоннор буоллаҕа дии уонна бу Сахалар анараа Аляскаҕа тиийэн олорбут, үлэлээбит-хамнаабыт сахалар ааттара игин барыта олох дьиҥнээх дөкүмүөҥҥэ олоҕуран сурулуннаҕа дии. Уонна киһи ааҕа олорон кырдьык бу сахалар кырдьык тэнник гыммыттара буолуо диэн саныыр ээ бу хайдахтаах курдук биһиги дьоммут сатабыллаахтарый, дьоҕурдаахтарый дии. Бултууллар, алтыыллар, сүөһүнү сылгыны барытын көрөллөр. Аны ол сүөһүлэрин сылгыларын индейстэр бикэлэнэр уоран илдьэ бараллар. Туха Калифорния диэн кэпсииллэр этэ. Били былыр хоро хахалара туохылгы көрөллөр буолаа дии. Ону буллаанын кэлин ол кашая помалар кэлэннэр аттарын илдьэ бараалаллар эбит. Онно дьэ ол айдааны ол разборката буолар эбит. Ту аттаах бу сылгыларгытын хатаан көрбөккүт диэн. Аны били сатабыллаахтара, дьоҕурдаахтара бэп буолан атын үлэни биэр да биэр буолаллар. Уханаллар даҕаны, тимир уустара даҕаны, булчуттара балыксыттарын оттон этэ да барбаккын буллаа дии. Ону сүрүн эбээһинэстэрэ дьиҥэр сылгы көрөөһүнэ буоллаҕа дии. Сүөһү уонна сылгы. Аха. Уонна уһаналлар эбит. Уһаналлар, барытын хатыыллар. Тимир буоллун, мас буоллун. Уонна тоҕо били хараабыл тутуутугар эбэһээт кинилэр бааллар, онно тутуһаллар. Онон дьэ кырдьык олох күндү ыалдьыттара эһиэхэ махтал уонна бу олох эҕэрдэ бу эһи үһүөҥҥүт үлэтэ буоллаҕа дии. Бу маннык бэртээхэй бу кинилэри уһаатаа хоруйбат буоллаҕа. Егор Егорович наһаа үчүгэйдик этэр. Наһаа үчүгэйдик этэр мин хайдах даҕаны эфиргэ соҕотох барар кыаҕым суох диир. Аха хайаан даҕаны бу кинигэни суруйарга көмөлөспүт дьоммун илдьэ кэлэбин диэн. Оттон кыратык инники былааннаргын өссө Аким Константинович тугу этиэн баҕарар? Бу түгэнинэн туһанан мин бу кинигэни күн сиригэр көрдөрбүт табаарыспар Дьөгүөргэ бу оҥоһукпун бэлэхтиибин. Наһаа үчүгэй саха сылгыта. Пособие курдук буолуо ыалдьыттар иһин кэлиэхтэрэ дьонно кэпсиэн бу маннык таһаҕас таспыттара диэн. Наһаа үчүгэй сылгы олох Аким Константинович бэйэтэ хатыҥтан оҥорбут сылгыта бэрэмэдэйдээх оччолорго сылдьыбыт сылгы буоллаа дии оччотооҕу айаҥҥа. Аһаа дьэ Егор Егорович баһаалыста инники былааннарын бу Егор Егорович кинигэ бөҕөлөөххүн билиҥҥи. Бу Гурий Иванович туһунан суруйбутум туох Турантаев Гурий Иванович улуу саха улуу киһитин Осян олохпор икки улуу киһини кытта алтыстым биэстии сыл Дмитрий Петрович Коркиҥҥа дьарыктаммытым уонна бу Гурий Иванович туохтаабытым кини бу өй-санаа тыл өттүгэр наһаа элбэхтэ көмөлөспүтэ Уонна бу Һунтаар булчуттарын бу барыта булт темата. Оттон билигин ити история сыстыы курдук буолан эрэбин. Ити историческай туохтарын тиэһиргээн эрэбин. Дойдум туһунан, дойдум баайдарын хуруйуохпун баҕарабын. Дьонно эмиэ материал элбэх наада. Уонна тугу хуруйбутум ити хас да сыллааҕыта тоҕуонус дьалхааннаах сылларга туох ити алмаас уурутун, хаччы уурутун уонна ити туох Колчак көмүһүн ити Золотой фонд России күрэтэннэр туохха аҕалаллар кыһыллартан күрэтэннэр Иркутскайга. Онтон бу маннааҕы маннааҕы үрүҥнэргэ көмөлөһөрүлэр сыарҕалаах атынан ыыппыттар хас да сыарҕалаах. Ол кэлэн ити остуолбах оһох хайаҕа Өлүөхүмэҕэ кэлэн аттара ырыганнаан кэбиһэн туохтарын туохтаабыт көмүстэрин кистээспиттэр уонна халдааттарын ытыалааспиттэр. Ону бу хаха милициялара тиийэннэр алҕаска ол оҕонньору булбуттар ол көмүс кистээбит. Ону бөртөлөкүтүн бөртөлө буллахытына мин ыйан биэрэбин ол оһох хайаттыгар баар дии. Ону бөртөлө булбуттарын иннэ оҕонньордоро тиийбиттэр оҕонньордоро кыдьан өлө аалбыт. Ол туһунан ийэ хуруйбутум. Уонна ол арааһынай дьикти түбэлтэлэри тоҕуһуну сыллары эмиэ айан Онтон олор олорбут факторга олордоҕум дии. Сэһэннэр буоллаҕа дии. Туом бу кинигэлэрин бүттэхтэринэ олу бычыктар Аха, сөп дьэ булаан бөҕөтө онон Егор Егорович күүтэбит аха саҥа кинигэлэргин сая ҥа айымньыларгын уонна оттон бу биһиги ааҕааччылар ааттартан оттон бу бэртээхэй кинигэни хоруйан таһаарбыккар эмиэ махтанабыт. Онуттан бүгүҥҥү биэрэбит түмүктэннэ Биһиэхэ суруйааччы Егор Егорович Картузов чоруун ыалдьыттаата. Аким Константинович Татаринов, аха, уонна Михаил Михайлович Ершов, аха, күндү ыалдьыттарбар махтал. Оннуттан күндү көрөөччүлэрбит, күндү истээччилэрбит эһиэхэ махтал уонна саҥа кинигэлэри булан, ааҕын, истиҥ историяны хэгэтэн көрүн диэн баҕа санаабын этэ хаалабын. Аныгыскы биэриилэргэ көрсүөхпүт, этэҥҥэ буолун, Покаларын.